dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pada malam hari ini kita berada di malam daripada bulan Rajab, yang mana di dalam bulan Rajab ini ada peristiwa yang sangat menggembirakan, yang sangat menyenangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu terjadinya Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj itu adalah Allah Ta'ala menjalankan Nabi kita mulai Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa naik langit pertama sampai ke 7, sampai kepada Sidratul Muntaha. Kemudian Allah memberikan kemuliaan, memberikan keistimewaan kepada Nabi kita. Allah bukakan hijab, Allah bukakan dinding antara Allah dengan Nabi kita. Di saat itu Rasulullah bisa memandang akan Allah yang bersifat laisa kamitslihi syai'un, yang tidak bisa digambarkan dan tidak bisa dibayangkan. Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan kepada seluruh hamba-hambanya, maupun daripada kalangan manusia, dari kalangan jin dan dari kalangan yang lainnya, bahwa Allah Ta'ala memuliakan, mengistimewakan Nabi kita melebihi daripada makhluk-makhluknya yang lain. Di saat itu Nabi kita berada di Masjidil Haram, karena Masjid Haram itu di saat itu Nabi kita berada di samping Ka'bah, yang mana tempat itu dinamakan dengan Hijr Ismail, yang mana Hijr Ismail itu adalah di samping Ka'bah, yang ada di sampingnya itu adalah lingkaran. Ya, bagi orang yang pernah ke Makkah mungkin bisa membayangkan Hijr Ismail. Nang di Hijr Ismail itu ada pancuran emas. Nah, orang yang berdoa di bawah pancuran emas itu cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada beberapa tempat di Ka'bah itu, Ka'bahnya itu sudah mulia, Ka'bahnya sudah diistimewakan Allah. Nah, kemudian pulang di sisi-sisi Ka'bah itu nang sudah dimuliakan Allah, nang sudah diistimewakan Allah, ada lagi. Di antaranya adalah di bawah pancuran emas di dalam Hijr Ismail. Dan jadi mun ka Makkah, kalau bisa masuk ke dalam sana, masuk. Karena orang nang sumbahyang di dalam Hijr Ismail sama hukumnya sumbahyang di dalam Ka'bah. Hijr Ismail, karena itu termasuk lingkaran daripada Ka'bah. Jadi orang yang berada di lingkaran, di dalam lingkaran Hijr Ismail itu hukumnya sama lawan berada di dalam Ka'bah. Bisa sembahyang di situ. Kalau ada kesumbahyang berdoa barang. Nah, asal ada kita, karena itu tempat adalah tempat nang mulia, nang dimuliakan oleh Allah. Sebagian pendapat ulama mengatakan bahwa di Hijr Ismail disitulah kubur Nabi Allah Ismail alaihi salam. Nah, jadi Nabi Ismail kubur di situ. Kalau Abah Sidin, siapa abahnya Nabi Ismail? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim, kalau kubur beliau itu adanya di mana? Di Palestina. Namun badan beliau, jasad beliau berada di langit nang ke-7. Nah, kalau kita dengar hadisnya tadi. Jadi di Hijr Ismail itu ada kubur di situ. Kubur siapa?
kubur Nabi Allah Ismail seorang. Nah, bila kita masuk ke dalam situ, maka bagus kita sembahyang atau paling kada kita berdoa atau minta ampun kepada Allah Ta'ala. Mudahan bisa berangkat ke Makkah Madinah. Yang penting kita itu hendak dahulu dan banyak berdoa. Masalah kayak apa terjadinya itu karena sampainya itu Allah Ta'ala mengabulkan bisa aja meulahkan jalan. Jadi jangan berdahulu kita tuh menyerah, jangan. Kalau misalnya bahaya kayak aku ini, jangankan urusan ke Makkah, belanja setiap hari aja sulit benar. Ke Jawa aja misalnya biayanya kadada, apalagi ke Makkah mungkin kadada harapan. Jangan. Orang Islam, orang beriman kada boleh putus asa itu. Kita mempunyai Tuhan yang bernama Allah, yang maha kuasa dari apa saja yang dikehendakinya. Bila Allah Ta'ala menghendaki kita untuk ke Makkah, maka jalannya itu mudah, gampang, nyaman. Nah, makanya oleh karena itu, yang penting kita mengharap kepada Allah sambil berdoa dan berniat mudahan kita sampai ke Makkah. Apa tujuannya ke Makkah? Tujuannya ke Makkah untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk beribadah di tempat nang mulia nang istimewa, karena tanah haram itu 100.000 kali lipat beribadah di sana dibandingkan yang ada di kampung kita sini. Jadi kita beribadah di Makkah selama masih dalam tanah haram itu 100.000 kali lipat ibadah dilipat gandakan dibanding beribadah di tempat lain. Apanya aja tak? Sembahyangnya kah? Puasanya kah? Bersedekahnya kah? Menuntut ilmunya kah? Apa aja? Apabila berada di dalam tanah haram, selama berada di tanah haram, kebaikan-kebaikan yang kita kerjakan apabila diterima Allah, maka nilainya 100.000 kali lipat dibandingkan di tempat yang lain. Nah, jadi kalau kita kepinginnya ke Makkah itu tujuannya. Jangan hendak ke Makkah misalnya karena melihat di sana rame, itu aja jangan. Niatnya nang jadi ibadah, niatnya nang menguntungkan, apa niatnya? Untuk mendekatkan diri kepada Allah, beribadah kepada Allah, karena aku tahu di sana luar biasa Allah memberi keistimewaan nang beribadah di sana. Tapi sebaliknya orang nang maksiat di tanah haram jauh lebih besar dosanya dibandingkan orang nang maksiat di luar tanah haram. Berkat apa tanah haram itu jadi mulia? Berkat adanya Ka'bah, berkat adanya Baitullah, yang mana Ka'bah itu atau Baitullah itu selalu diberi Allah rahmat setiap harinya. 120 rahmat setiap hari diturunkan Allah di Ka'bah. 40 bagi orang nang sembahyang di higa Ka'bah, 60 bagi orang nang tawaf, 20 nang sekedar orang memandang haja lawan Ka'bah tadi. Duduk di muka Ka'bah, melihat Ka'bah, maka dapat 20 rahmat. Ini ada orang sembahyang di higa Ka'bah, artinya dekat dengan Ka'bah, melihat lawan Ka'bah, itu dapat pahala, dapat keuntungan, dapat rahmat 40. Kalau nang tawaf bang, dapat 60 rahmat. Jadi kalau di Makkah, senang paling bagus amalan sunat, tawaf banyaki. Karena tawaf tuh kadada, amalan di lain tuh kadada. Kadada ibadah nang kada bisa dikerjakan di tempat lain adalah tawaf. Jadi bahari ada orang banazar
Benazar di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani, ada orang benazar. Nazarnya ini aneh benar. Ujar orang ini, mun kabul hajatku, aku hendak beribadat nang kadada samaannya di seluruh dunia. Jadi hati-hatilah benazar tuh. Benazar itu apabila sesuatu nang dinazarkan itu kada maksiat, itu wajib mengerjakannya apabila sampai nazarnya. Bila kada dikerjakan dapat dosa, diadab di akhirat, di dunia pun dapat mudaratnya. Jadi kalau benazar itu nang sakira kawah aja tah menggawi. Kayaknya berat tanggung jawabnya, kayaknya berat sasikunya. Memang benazar itu biasa cepat kabul. Tapi apabila kada tak kerja, mudaratnya besar. Tapi apabila tak kerja, bagus karena itu wajib. Nazar itu apabila disebut dengan nazar. Mun baniat itu kada nazar. Mun aku misalnya dapat duit 1 juta, aku hendak memberi itu 50.000. Itu ngarannya niat. Tapi kalau disebut nazar, aku apabila dapat duit 1 juta, aku hendak memberi si anu 50.000. Apabila aku dapat duit 1 juta, aku benazar hendak memberi si anu 50.000. Dapat 1 juta, wajib memberinya itu 50.000. Bukan sunat tapi wajib. Jadi jangan kalau benazar itu sekira nang kada kawa. Ini orang benazar ujarnya mun kabul hajatku, aku hendak benazar beribadah nang kada sasamaannya di seluruh dunia. Ternyata nazarnya itu dikabulkan Allah. Bingung akhirnya, apa ibadah nang kada sasamaannya di seluruh dunia? Membaca Quran, beribadahnya banyak orang baca Quran sesamaannya di dunia. Sumbahyang banyak sesamaannya sumbahyang di seluruh dunia orang. Bersedekah banyak di seluruh dunia orang yang bersedekah. Apa aja bingung. Bahwa kedatang ke ulama ini, ujar ulama ini aku kada tahu apa. Aku kada mengerti ibadah nang kada sesamaannya di seluruh dunia. Bingung. Sedangkan nazar diwajib dikerja. Bila kada dikerja dapat dosa, disiksa di dunia pun dapat mudarat. Tuhan memberi gara-gara nazar kada dikerja. Lalu datang ke hadapan Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, pimpinannya para wali di zaman itu, di kejadiannya. Datang ke hadapan Syekh Abdul Qadir Jilani, ujar si orang nang benazar tadi, wahai Syekh Abdul Qadir Jilani, ulun semalam benazar, apabila hajat ulun dikabulkan Allah, ulun benazar hendak beribadah nang kadada sasamaannya di seluruh dunia. Ulun banyak sudah datang ke ulama-ulama, ke tuan guru, sabarataan kadang kau menjawabnya. Ujar si Abdul Qadir Jailani, ada ibadah nang kadada sesamaannya di seluruh dunia. Ikam tulak ke Makkah, nah sudah sampai di Makkah, masuk ke Masjidil Haram, sudah sampai di Masjidil Haram, ikam minta tolong lawan orang nang ada di Masjidil Haram, tolong jangan ada nang tawafnya dahulu sabarataan. Aku hendak tawaf saurangan supaya melaksanakan nazarku. Mun ang lain tetap tawaf berarti sama juga lawan ang lain. Lalu dikerjanya sampai ke Makkah, masuk ke Masjidil Haram, lalu minta tolong ke orang lain, minta maaf. Ulun minta maaf, mohon benar lawan sampian sabarataan jangan ada nang tawafnya dahulu. Ulun aja saurangan nang tawaf di higa Ka'bah karena ini kewajiban lawan ulun, nadar lawan ulun. Ulun wajib melaksanakan. Lalu orang mau berdiam sabarataan, inya aja tawaf saurangan, maka terlaksanalah nadarnya tadi. Kan, karena itu ibadah kadada di seluruh dunia. Kadada ibadah tawaf itu di lain kadada. Walaupun kita misalnya baulah juga putungan kayak Ka'bah bangunan.
Pula rumah tapi potongannya modelnya kayak Ka'bah. Lalu tawaf hari-hari 7 kali putaran gitu. Ada jadi hasil tawaf. Karena nang jadi hasil tawaf itu adalah bujur-bujur, nang dikelilinginya adalah Ka'bah. Adalah Baitullah. Walaupun kada bebacaan apa-apa. Beniat. Nah, situ Hajar Aswad di beniat teh. Beniat pintangan Hajar Aswad, beniat saja ku tawaf akan ini Ka'bah 7 kali kuliling, sunnah atasku karena Allah Ta'ala. Atau munazar wajib atasku karena Allah Ta'ala. Tawaf kada dan yang dibaca-baca tawafnya sah tawafnya dan berpahala tawafnya. Cuma sayang mun di waktu nang hibat itu kada ada bacaan apa-apa. Makanya dalam tawaf itu disunahkan banyak berdoa, banyak bacaan, karena disitulah jalan untuk cepat kita dekat kepada Allah dan doa-doa dimustajabkan oleh Allah. Satu langkah kita melangkah dalam tawaf, apabila kaki nang kanan kita langkahkan, maka dapat satu kebaikan dan dapat setingkat derajat diangkat Allah. Apabila kaki nang kiri kita langkahkan, maka satu kejahatan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebat nilai orang nang tawaf di higa Ka'bah itu. Doanya mustajab bila sambil berdoa. Keliling Ka'bah. 60 rahmat dapat bagi orang nang tawaf. Aina pulang tuntung tawaf mah parajen sumbahyang sunat. Nah, orang nang sumbahyang sekitar Ka'bah maka akan mendapatkan rahmat 40. Kan hebat kalau tah Ka'bah. Oleh karena itu adanya sesuatu nang hebat, maka sekitarnya pun menjadi hebat juga nilai kebaikannya. Kan jadi bagus kalau hidup kita itu nang dicari itu jiran orang-orang nang baik atau sesuatu nang baik. Nilai kebaikan kita ditambah oleh Allah. Kita rumah parak lawan pesantren kan tempat nang baik kalau tah. Kita rumah dekat parak lawan pesantren, pesantren tempat baik, tempat ibadat. Atau kita rumah parak masjid, parak langgar. Kita beribadah di rumah kita nang dekat tempat kebaikan, maka kebaikan kita ditambah oleh Allah daripada orang nang jauh dari tempat kebaikan tadi. Tempat kita parak lawan orang-orang nang ahli ibadah, maka kita tak umpat mendapatkan kelebihan ibadah apabila kita beribadah dengan berkat adanya orang nang dicintai Allah Ta'ala tadi. Nah, itu kemuliaannya. Makanya kuburan itulah, bila kita berulah kuburan, bila kita berulah tempat kuburan itu dicari supaya ada nang umpat di situ bakubur orang soleh, orang pak ibadat. Kita misalnya berulah kuburan sekaluargaan, untuk sekaluargaan alkah, cari orang nang ahli ibadat, orang nang berilmu agama, kemudian ahli ibadat, minta supaya masuk ke dalam kuburan, supaya bilanya wafat, bilanya meninggal dikuburakan di komplek kuburan keluarga kita tadi. Untuk apa adanya orang-orang nang soleh dekat dengan kubur kita? Untuk mendapatkan syafaat daripada mereka kaina, supaya kita jangan disiksa, paling kadar ringan siksa kita kaina di dalam kubur dengan berkat orang soleh. Sebagaimana contohnya orang-orang di Ma'la diberi Allah kemuliaan kaina masuk surga pada hari pembangkitan langsung dengan berkat adanya Sayyidah Khadijah Kubra. Orang nang dibaki kuburnya, maka orang itu kaina sewaktu dibangkit pada hari kiamat langsung menuju surga dengan berkat di situ. Di parak baki itu ada makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Qur'an ayatnya subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Makanya di seputaran Ka'bah di tanah haram
itu kebaikan berlipat ganda, lebih daripada di lain 100.000 kali lipat. Di Madinah, di Masjid Nabawi itu beribadah lebih daripada di tempat lain 100.000 kali lipat, 10.000 kali lipat. Ada yang mengatakan 50.000 kali lipat. Di Masjidil Aqsa itu beribadat atau sekitar Masjidil Aqsa itu beribadat diberi nilai seperti lebih daripada di tempat yang lain daripada Masjidil Haram Nabi 25.000 kali lipat. Nah, jadi hebatnya. Kenapa jadi di Masjid Nabawi ibadahnya besar nilainya? Karena di situ ada Rasulullah kubur sidin. Kenapa jadi di Masjidil Aqsa beberkah sekitarnya dikatakan dalam Al-Quran lagi? Karena ada masjid yang dicintai Allah dan di seputar Masjidil Aqsa itu ada kuburnya para anbiya, para nabi-nabi dan para rasul. Kan makanya apabila kita nang waktu hidup nih kah atau nang sudah mati kah kayaknya kuburan kita bejiran di sekitar tempat ibadah atau sekitar orang nang ahli ibadah, maka kita akan mendapat kemuliaan mungkin dapat keringanan dari Allah, bahkan mungkin bisa diampuni Allah dosa kita dengan sebab berkah sesuatu yang dicintai Allah Ta'ala tadi. Makanya coba lihat rejim kebanyakan kubur-kubur orang tuh berada di seputar masjid. Sunan Ampel di mana kubur? Nah, di Higa Masjid. Di Madura Kiai Halil Bangkalan di mana kubur? Di Higa Masjid. Habib Abu Bakar Gersik di Higa Masjid. Habib Ja'far bin Syekhan di Pasuruan di muka masjid. Di seputaran tempat-tempat yang dicintai Allah, di seputaran tempat-tempat orang-orang yang dicintai Allah, itu ada keberkahan, itu ada keuntungan. Makanya kita berada di seputaran itu, sewaktu kita hidup akan bertambah nilai kebaikan, sewaktu kita mati akan bertambah kebaikan dan berkurang dari siksa dan azab, bahkan mungkin bisa saja Allah mengampuni daripada kesalahan kita. Nah, jadi itu penting kalau berisi kuburan itu. Nah, kalau kita ada berisian tanah untuk kuburan sekeluarga bang, cari kuburan yang umum. Di situ kan banyak orang Islam, mungkin di situ banyak orang ahli ibadat. Tempat di situ. Nah, jadi Nabi kita berada di Hijri Ismail. Waktu itu beliau berada di Hijri Ismail beserta paman beliau yang bernama Sayyidina Hamzah dan sepupu beliau yang bernama Sayyidina Ja'far. Paman jadi sahabat, paman tapi belajar beriman, umpat beribadat. Sayyidina Ja'far, Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ja'far sapupu, Sayyidina Hamzah mamarina. Nabi berada di antara paman dan sapupu. Di saat itu waktu dalam keadaan waktu fajar, waktu hampir subuh, bertepatan pada tanggal 27 Rajab, kurang lebih setahun atau 2 tahun sebelum hijrah ke Madinah. Kejadian Isra Mi'raj itu, datanglah malaikat Jibril alaihissalam beserta para malaikat yang lainnya dan malaikat Mikail untuk menjemput Nabi kita untuk dijalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa tadi. Jadi Jibril itu kepala malaikat, tugasnya untuk membawa malam itu membawa Nabi ke Masjidil Aqsa terus sampai langit pertama sampai ke-7. Kemudian Rasulullah nang diizini oleh Allah naik sampai ke Sidratul Muntaha. Di situ Nabi kita diperlihatkan Allah. Sekalipun Allah kada bertempat, Allah kada bertempat nang kaya kita, namun di
Itulah Nabi kita. Nabi dilihatakan, tatap Allahnya kada bertempat. Kan Nabi itu mulianya ujian juapang tahun itu. Makanya para ulama mengatakan tahun itu dikatakan dengan tahun duka cita. Nah, setiap ada ujian, apabila lulus menghadapi ujian itu dengan ketabahan, dengan kesabaran, maka di balik ujian itu ada keberuntungan. Nabi diuji di saat orang-orang kafir Quraisy makin parah memusuhi Nabi. Kemudian penghibur Nabi wafat pada tahun itu, Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah. Pada tahun itu orang nang membela Nabi, paman Nabi Abu Talib wafat juga. Jadi nang membela wafat, nang menghibur wafat, hanyar musuh makin berbanyak. Lalu besar ujiannya. Tapi Nabi menghadapi semua ujian itu dengan sabar, bahkan dengan ridha. Maka Allah menghibur Nabi dengan perjalanan Isra Mi'raj. Nah, perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita adalah pelajaran bagi manusia, bagi orang yang beriman, bagi orang Islam untuk takarrub, untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Masjid, alhamdulillah kita berada di masjid. Jadi masjid ini tempat nang mulia, makanya lah apabila di masjid itu jangan sama sekali memperbuat sesuatu nang mengotori masjid. Jadi mun kawai ngatakan bila di masjid ini minum, bakas minum cangkir-cangkir dibawa keluar. Jangan sampai meninggal sampah dalam masjid. Karena mengotori masjid hukumnya haram. Itu apabila kada meringankan. Tapi kalau meringankan, mengotori karena menganggap masjid seperti tempat biasa, meringankan, meremehkan masjid, bukan hanya dosa, bukan hanya haram, bahkan itu bisa berakibat kena kepada murtad. Kalau misalnya jar kawan nih sampah nih buangin bakal sikam kalau tadi nih masjid nih tempat nang mulia, tempat istimewa, bah ada apa jar biasa aja jar kayak rumah aja. Nah hati-hati, meremehkan masjid, meringankan masjid, menganggap rendah masjid, itu bisa berakibat kepada murtad. Oleh karena itu muliakanlah, hormatilah masjid. Makanya orang yang menjaga masjid, menjaga kebersihan masjid, menjaga kesucian masjid, menjaga memelihara masjid, maka itu salah satu orang yang dirindukan oleh surga, dirindukan oleh bidadari-bidadari yang ada di surga. Nah, jadi di antara orang yang dirindukan oleh bidadari itu tukang adzan nang gratis dan tukang bersihi masjid nang gratis. Itu jar kalau di dalam kitab. Nah kadang-kadang wayah-wayah Mbah No bidadari itu keluar dari surga. Apa? Melihati orang nang jadi kaum nang gratis, orang nang jadi tukang adzan nang gratis. Merindukan kedatangan Tuhan itu udah. Karena itu dijanjikan sebagai lakinya di surga. Nah, tapi nang gratis, dari orangnya gratis. Mun orang memberi kada apa-apa. Kita misalnya, aku siap jadi tukang adzan sembahyang 5 waktu di masjid. Aku berniat untuk jadi tukang adzan di masjid sembahyang 5 waktu. Jadi 5 kali sehari adzan di masjid. Berapa aja orang gajinya ikam hendak aku kada perlu digaji. Aku bujur-bujur adzan ini untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk dicintai Allah, dicintai Rasulullah. Nah, orang yang jadi muadzin di masjid dalam sembahyang 5 waktu, maka orang itu dirindukan oleh surga dan bidadarinya. Tapi kayaknya kadang-kadang ada orang memberi, ada bapak ada bapak, terima aja. Dari kitanya menggratiskan, tapi ada orang memberi, terima aja, ada bapak. Nah, lain halnya lawan. Aku siap jadi tukang adzan, tapi berapa gajinya? Nah, itu lain. Itu lain. Nah, kemudian pulang jadi tukang bersih masjid. Bahasa kita apa kaum lah. Sini orang Jember apa? Tukang bersih masjid sama
aja. Nah, nang gratis juga di masjidnya siapa nang membersihi ujar nang lain kadada pang. Nah, kayak pamun aku empat di sini membersihi berapa aja nang panitia gajinya kada perlu bagajihan. Aku alhamdulillah rajaki di lain banyak aja Tuhan memberi cukup aja untuk kehidupanku. Jadi aku spesial untuk bersih masjid ini supaya aku dicintai Allah Ta'ala, supaya aku disayangi Allah, supaya dicintai Nabi, supaya aku dapat keampunan dari Allah Ta'ala. Itu niat kok. Kalau begawi kita bersih masjid, karena masjid ini adalah satu tempat nang mulia, digunakan dengan sesuatu nang mulia itu beribadat, dibersihi. Tiap hari membersih masjid, ada teh cacak dibersihi, ada kotoran-kotoran nang lain dibersihi, bersih masjid gara-gara ini orang. Ada kena memberi, nah jurang, nah napa ini? Menggaji aku kah? Kada menggaji kamu, kamu ada bagaji. Aku jar nang lain ini bahagia aja, mudahan aku dapat berkahnya. Terima aja, kada merusakkan niat itu tadi kada. Kita sudah mau memakan bahwa kita gratis, bahwa kita lillahi ta'ala, bahwa kita tujuannya hendak mencari ridho, rahmat, kedekatan kepada Allah aja. Kurang memberi, terima aja. Ada bapak. Lain halnya, aku hendak aja di kaum berapa gajinya, itu lain. Jadi kalau hendak dirindukan oleh surga dan bidadarinya, maka jadilah petugas masjid sebagai tukang adzan atau sebagai tukang pembersih masjid. Cuma sembahyang lah, jangan karena sembahyang. Kalau misalnya tukang adzan bulik kayak sembahyang ada, jangan. Atau bersih masjid tapi sembahyang ada, jangan. Sembahyang bertambah ibadah nang wajib nih memang rapi dikerjakan. Sembahyang 5 waktu sembahyang, menuntut ilmu, bulan Ramadan puasa. Nah, ibadah-ibadah nang wajib rapi dijalankan. Dengan orang tua bakti, dengan orang baik. Yang bagus-bagus tambahi pulang dengan jadi tukang adzan kah, tukang bersih masjid kah. Nah, ini perkara sesuatu pekerjaan-pekerjaan yang menyebabkan rindunya surga dan bidadari yang ada di dalam surga. Nah, itu untungnya. Jadi walaupun kada ada gajinya, jadi tukang adzan, tukang apa ngarannya tadi? Tukang apa? Bersih masjid, tapi keuntungannya besar. Tapi sebaliknya orang nang menguturi masjid, nang kada meringankan, kada merendahkan masjid, itu dapat dosa besar. Kalau merendahkan Pak, bisa berakibat kepada murtad. Makanya jangan sembarangan membuang sampah atau mengotori masjid, jangan. Nang banyak tuh kadang-kadang musim nyamuk. Nah, kalau musim nyamuk, nah, lalu pina nyamuknya pina kanyang benar di mana di tawing masjid, lalu dipicik darah kala kotor kada masjid bila ada darah kotor. Jadi jangan mengotori masjid. Jadi sampah jangan ada di masjid. Jangan kita masuk ke masjid itu meninggal sampah. Jangan kita masuk ke masjid itu meninggal kotoran misalnya darah nyamuk dan lain-lain. Karena itu masjid adalah tempat yang mulia. Walaupun masjid itu misalnya sederhana, tapi tetap paling hebat tempat yang ada di dalam dunia ini adalah masjid. Paling hebat masjid adalah Masjidil Haram, kemudian Masjid Nabawi, kemudian adalah Masjidil Aqsa. Jadi walau masjid itu buruk aja paribasanya, tapi tetap sehebat-hebat tempat adalah masjid. Sejahat-jahat tempat adalah pasar. Masjid lawan mall, mana bangunannya hebatnya? Tak hebat mall, tapi kedudukannya, keistimewaannya jauh lebih mulia masjid dibandingkan mall. Pasar tempat iblis, tempat syaitan, adapun masjid tempat malaikat membawakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Artinya orang-orang yang berada di dalam masjid adalah mendapatkan keampunan dan mendapatkan nilai ibadah, apalagi kalau kita berniat i'tikaf di dalam masjid. Cuma jar masjid itu pulang ada saringannya. Kalaunya orang itu hatinya kada bersih,
Kalau ada sifat munafik di dalam hatinya, kalau seseorang itu ada sifat munafik, maka masuk ke dalam masjid itu nang kaya disuruh bercabur ke api. Berat. Nah itu, jadi kita nih hati-hati jo, nang kada tapi rajin ke masjid. Saminggu sekali sudah ke masjid tah. Saminggu sekali hari Jumat, ya tah akan ditimbukan jo pulang sembahyangnya. Jaka masuk tuh kosong aja. Jaka masuk di masjid atau di pelatarannya bisa aja. Ya maka memilih pulang asal berjumat saja. Ada apa-apa bepanas, mun masuk ke dalam masjid kada mau, hati-hati. Karena di antara orang yang berat hatinya masuk ke dalam masjid adalah tanda-tanda orang yang ada benih-benih kemunafikan di dalam hati orang itu. Jadi hati-hati. Makanya masjid ini tempat nang mulia, tempat nang istimewa. Nah, kemuliaan masjid itu dikatakan di dalam hadis Nabi, ujar Nabi, sebaik-baik tanah nang tanah itu di atasnya didirikan masjid. Sejahat-jahat tanah adalah tanah nang di atasnya itu ditempati untuk pasar. Karena pasar tadi tempat kebanyakan tempat iblis, tempat setan. Makanya di pasar tuh banyak maksiat. Ada nang berjualan menipu, ada nang melanggar sumpah. Ya kalau orang berjual di pasar tuh, ya di pasar tuh, perhatikan di pasar. Orang berjualan nang menipu ada, kemudian lagi membunguli orang ada, dipadahkan bagus padahal kada bagus, mendustai orang ada, kemudian lagi melanggar sumpah ada, lillahi ta'ala aja kada sampai lagi harganya. Ditinggalkan orang berjauh dikiau kau jajar nah melanggar sumpah. Maikari timbangan takaran ada. Kenapa jadi di pasar itu banyak benar maksiatnya? Karena pasar itu memang tempatnya iblis dan syaitan. Nah makanya ke pasar itu senang waktu perlu aja. Orang berjualan bang, ini perlu, ada salah itu. Orang berjualan di pasar, ini perlu. Kita belanja di pasar perlu, kada apa-apa. Tapi kalau kada perlu jangan ke pasar. Kenapa? Karena pasar bukan tempat yang bagus, tapi banyak nang kada bagusnya. Kalau masjid, oh itu tempat nang mulia. Karena orang kebanyakannya bila masuk ke masjid beribadat. Oleh karena itu masjid adalah sebaik-baik tempat. Nah, jadi kalau untung, kalau tanah tuh jadi tempat, jadi dibangun masjid. Nah, Masjidil Haram tadi kelebihan dan keistimewaan Masjidil Haram, Nabi kita di Isra dan Dimi'rajkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan bertunggangan burak. Burak itu binatang tapi andakannya dalam surga. Ada kalau misalnya kahut-tahutan kita kalau ada burak kan kita tamu ada tapi tentang burak-burak itu ada, tapi itu burung. Hari ada pesawat burak nyala. Mun binatang burak di dunia ini kada ada. Burak ini binatang yang adakannya tempatnya adanya di dalam surga. Lebih kecil daripada kuda, lebih besar daripada himar. Lebih kecil daripada kuda, lebih besar daripada himar atau keledai. Perjalanannya ini burak secepat kilat menyambar. Dan orang yang duduk di atas burak tenang. Karena burak itu apabila di tempat nang kadada gunung, maka batisnya itu diulurnya. Apabilanya ada gunung, maka batisnya itu diangkatnya. Binatang tapi bahalar. Halar burak. Nah, Rasulullah dinaikkan ke atas burak untuk dijalankan ke Masjidil Aqsa. Ada beberapa tempat yang disuruh oleh Allah untuk singgah. Nabi kita disuruh singgah, Nabi kita disuruh turun dari burak, Nabi kita disuruh sembahyang. Kemudian Nabi kita dinaikkan kembali, terus berjalan lagi. Berapa banyak panggilan-panggilan kada dihiraukan. Jadi perjalanan Nabi Isra Mi'raj itu banyak panggilan. Ada jin memanggil. Jar Jibril jangan dihirani, terus saja. Ada dunia memanggil, jar Jibril jangan ditoleh, terus saja.
Itu perjalanan-perjalanan untuk digambarkan kepada umat beliau, beginilah, kainilah cara orang-orang yang untuk dekat kepada Allah. Fokuskan hidup itu dengan ibadah, fokuskan hidup itu dengan kebaikan. Jangan sampai kebaikan terhalang dengan dunia, jangan sampai kebaikan terhalang dengan makhluk. Fokuskan, arahkan hidup kita hanya untuk taat dan beribadah kepada Allah. Apapun ujiannya, apapun cobaannya, jangan sampai kita stop di tengah jalan dalam ibadat. Nyamankah hidup kita, sakitkah hidup kita, yang penting ibadah jangan dilapas. Jangan dilapas, karena perintah ibadah ini sampai mati. Sembahyang sampai mati, puasa sampai udur, bahkan sampai mati. Jangan. Kalau ada orang mengajarkan ilmu-ilmu nang kada sembahyang, itu jelas sudah ilmunya itu sasat. Jangan. Banyak. Adalah nang itu ajaran-ajarannya. Jangan. Urang tah kada sembahyang karena kulir berdosa. Dan dosa besar. Jahat orang itu. Tapi kalau orang kada sembahyang lantaran mempelajari ilmu nang menganggap itu sembahyang kada wajib, bukan berdosa tapi murtad. Murtad itu kada Islam lagi. Jadi bahaya. Jadi jangan coba-coba kita mendengar apalagi meyakini ilmu nang apabila ilmu itu meremehkan kepada syariat nang memang diwajibkan oleh Allah, dianggap kada wajib. Hati-hati. Nah, di dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita ini yang diterima oleh Allah, yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi untuk disampaikan kepada umat beliau adalah ibadah sembahyang. Sembahyang ini kepala daripada ibadah yang lain. Jadi orang ibadah apa aja mensumbahyang kada dikerjakan, kada diterima. Kada diterima. Jadi jangan sampai sembahyang itu ditinggalkan. Dan kada ada nilai orang itu baik apabila sudah melepas sembahyang. Bila sudah kada mengerja sembahyang. Makanya sembahyang itu sekalipun kakanak itu kada wajib umur 7 tahun sembahyang, tapi orang tua wajib menyuruh supaya bujur-bujur anak itu perhatian lawan sembahyang. Jadi kewajiban. Bibinian lalakian, pokoknya apabila hidup itu berakal, balik, berakal, maka sudah sampai kewajiban sembahyang. Berarti sebelum balik berakal, itu harus belajar dahulu cara sembahyang, cara mandi wajib, cara baudu, supaya sewaktu balik sembahyangnya itu sudah dengan benar, dengan bujur, karena sudah belajar. Karena sayang kalau sembahyang itu kada sah, ada diterima, atau ada sembahyang ibadah nang lain kada ada hasilnya juga. Nah, makanya ibadah sembahyang ini diberikan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi langsung. Kada meliwat wahyu nang disampaikan kepada Jibril kepada Nabi, kada. Langsung perintah sembahyang disuruh oleh Allah Ta'ala kepada Nabi untuk menyampaikan kepada umat-umat. Dan ibadah sembahyang ini adalah ibadah yang hebat. Jadi jangan kita asa kulir, asa ragu, asa apa, rasa rugi, jangan. Malah kita sebenarnya gembira sembahyang itu. Kenapa? Sembahyang itu adalah kumpulan daripada ibadah malaikat yang ada di langit. Malaikat-malaikat yang di langit tah ibadahnya dikumpulkan, dihimpun menjadi ibadah sembahyang. Jadi kita sembahyang tenalah, kita sembahyang nang 5 waktu sama kita ibadah dengan ibadah malaikat yang ada di langit itu. Kan di langit itu bersap-sap malaikat. Langit yang ini sap malaikatnya ibadah seperti ruku. Langit yang ini malaikatnya ibadahnya bersap-sap seperti sujud. Langit yang ini malaikatnya bersap-sap ibadahnya dengan duduk tahiyat akhir. Nah, adapun sembahyang itu adalah menghimpun dari segala ibadah-ibadah yang dikerjakan oleh malaikat yang ada di langit.
Jadi seluruh malaikat nang di langit tah ibadahnya dikumpulkan, dirangkul, dihimpun menjadi ibadah sembahyang umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sekali sembahyang maka sama dengan ibadah malaikat yang ada di seluruh di langit, yang ada di alam apa di langit ini. Karena itu ibadah sembahyang. Makanya mestinya gembira. Sampai waktu sembahyang gembira. Kenapa? Karena ibadah ini sangat hebat, sangat mulia. Karena ibadah yang kita kerjakan ini adalah seperti ibadahnya seluruh malaikat yang di langit. Aturannya himo, aturannya gembira. Kada marot subuh kada berat subuh kada gembira. Cuma makanya paling berat ujian ibadah itu sembahyang. Paling berat. Karena sembahyang itu ibaratnya penyebab penentu ibadah yang lain adalah sembahyang. Bila sembahyang dikerjakan dengan baik lalu Allah menerima, maka kebaikan yang lain diterima. Tapi kalau sembahyang kada diterima, maka amal ibadah yang lain pun ditolak, apalagi kada dikerjakan. Nah, malam Isra Mi'raj yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu adalah ibadah sembahyang. Nang kita diwajibkan di atas daripada kewajiban-kewajiban ibadah lainnya. Tapi mengaji dahulu, belajar dulu caranya. Nabi aja telah imbah menerima perintah sembahyang kada menggawi sidin dahulu. Kan menerima sembahyang tadi apabila sebelum subuh. Nabi memulai apabila sembahyangnya waktu zuhur. Awal-awal sembahyang yang dikerjakan Nabi dalam sembahyang 5 waktu itu adalah waktu zuhur. Bujur subuh mendapatkan perintah tapi kada tahu caranya lagi. Nah, lalu Jibril datang. Sampai waktu zuhur Jibril datang. Ujar Jibril lawan Nabi kita, wahai Rasulullah, ini nah waktu ini pian ingatakan bilanya jam nang kayak ini waktu nang kayak ini bahari kada ada jam kan. Bila sampai ini nah matahari ukurannya ini ngaran sumbahyangnya zuhur. Cara menggawinya liati ulun, pian turuti. Datang pulang, tuntung selesai hilang Jibril. Sampai waktu asar datang. Nah, jar Jibril, ya Rasulullah, ini nah waktu asar ngarannya. Ingatakan pian di waktunya, ini mataharinya. Selesai boleh hilang pulang Jibrilnya. Waktu maghrib datang pulang, dipadahkan pulang waktunya dan caranya. Isya kayak itu aja, subuh kayak itu aja. Sampai sempurna 5 waktu. Lalu Nabi mengerja dengan sempurna dengan ilmu yang dibawakan oleh Jibril dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi perintah langsung, kalau perintah sembahyangnya Nabi langsung menerima dari Allah taala, namun caranya Allah menyuruh mempraktikkan kepada Jibril nang Rasulullah tadi, yaitu disuruh meniru di belakang Jibril. Lalu sempurnalah sembahyang 5 waktu itu. Nah, jadi jangan kada sembahyang. Apalagi bibinian telah penting benar sembahyang itu lingati waktu haid. Nah, ingatakan itu rancak kita pada sampaikan. Apabila datang bulan, apabila haid, nah waktu sembahyang, sedangkan bibinian itu belum sembahyang, padahal datang bulannya masuk atau sembahyang, maka ingatakan sudah bersihnya kaina qadha sembahyangnya. Jam 1 datang bulan, masuk kada zuhur udah. Sedangkan bajuhurnya belum. Kalau orang datang bulan kan kada boleh sembahyang, haram. Hendak bajuhur, katia datang bulan sudah, katia haid, darah haid keluar. Bajuhur karena belum, haram hukumnya. Jadi kayak apa? Kayaknya ingatakan sudah bersih, kayaknya qadha juhurnya itu. Jangan kada sembahyang. Jam 4:30 sore keluar haid. Sedangkan asar belum. Sedangkan waktu asar sudah masuk. Sembahyang haram karena sudah keluar darah haid. Kada sembahyang. Jadi kayak apa caranya? Kayaknya sudah sucinya qadha. Nah, itu perlu tahu. Apabila masuk datang haidnya dalam waktu sembahyang, maka ingatakan kena. Sedangkan
bibiniannya belum sembahyang, maka ingatakan sewaktu kaina bersih kagak sembahyang. Nah, kaitu juga kaina waktu sudah bersihnya. Waktu bersihnya apabila sudah bibinian itu bersih daripada haid, sudah tiis darah haidnya itu, habis darah haidnya, misalnya jam berapa habis darah haidnya, tengah malam tadi rasanya habis sudah keluarnya. Berarti wajib mandi, kemudian sembahyang isya, kemudian dikabok maghribnya. Kenapa jadi kabok maghrib? Karena itu waktu nang diperbolehkan jamak. Jaka ibarat waktu seperti waktu kambar. Kalau orang bersihnya di waktu maghrib Pak, waktu maghrib bersih, rasa tiis, dapat mandi maghrib aja. Nah, kalau waktunya asar, maka sembahyang bersih, mandi, hanyar beasar, hanyar juhurnya dikabok. Setelah bibinian, bila sudah bersih haidnya. Ini kadang-kadang tiisnya tengah malam, mandinya subuh, sembahyangnya subuh aja, isanya kada digawe, maghribnya kada digawe, hati-hati. Sekali meninggalkan sembahyang bukan sehari, kada sewaktu meninggal sembahyang dengan sengaja, maka apabila kada dikaboknya, maka akan diadab di dalam api neraka selama 500 tahun. Jadi hati-hati masalah sembahyang. Nah, kalau misalnya aku jadi kada mak sembahyang, aku mandinya subuh aja, nya kada diukur mandinya, nang diukur itu bersihnya. Tuh apa tiis haidnya jam berapa? Apabila tiis haidnya sama puasa. Kenapa kada puasa jar? Maka aku jar tiis haidnya tengah malam. Tengah malam tiis haidnya. Tapi mandinya pas subuh. Kenapa maka ada puasa? Nah, karena belum suci. Oh, kada mempengaruhi. Walaupun misalnya tiis haidnya tengah malam, mandinya subuh, tetap wajib niat puasa dan puasa. Karena orang yang dalam keadaan belum bersih daripada junub, daripada haid, daripada nifas, darahnya bertiis tapi sekadar mandinya aja belum, itu sudah diwajibkan puasa. Paling hukumnya makruh. Jadi kalau orang bibinian misalnya tiis haidnya apabila tengah malam, lalu berniat puasa, mandi wajibnya apabila subuh, masuk pada waktu puasa tadi udah masuklah karena sudah imsak, berarti makruh dapat kecederaan di dalam puasa karena ada makruhnya, ada suci sebelum imsaknya. Nah kayak itu jauh orang janabat. Jadi yang bagusnya tuh apabila tiis mandi langsung. Apabila darah haidnya tiis, darah nipasnya tiis, wiladahnya tiis, langsung mandi, langsung sembahyang. Jaka puasa langsung berniat. Jaka bulan puasa asal belum imsak lagi. Nah itu penting, itu kewajiban. Ilmu ini bukan ilmu sunat. Ilmu ini bukan ilmu fardu kifayah, tapi ilmu fardu ain. Siapa nang kada pengetahui maka dapat dosa besar. Jadi perlu tahu. Itu fikih lah dalam fikih. Nah kemudian, jadi kemana-mana masalah haid. Nah kemudian kita disuruh untuk melaksanakan ibadah karena ibadah ini adalah sembahyang tadi adalah kepala daripada segala ibadah. Oleh karena itu janganlah kita coba-coba untuk meninggalkan ibadah sembahyang tadi. Nah jadi kita sudah untuk peringatan Isra Mi'raj, alhamdulillah ayat Qur'annya dibaca, hadisnya dibaca, keterangannya sedikit-sedikit dibaca. Alhamdulillah, mudahan kita dapat keimanan yang kuat dari Allah Subhanahu wa taala dan keislaman yang kuat dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun kita haul guru itu kita tahlilakan ya, karena supaya kita dapat keberkahan dari beliau
Karena kita merasa bahwa guru kita adalah orang yang membimbing kita, yang kita mengerti dengan keadaan-keadaan ilmu agama yang ada di daerah kita ini. Nah, jadi memang guru sekumpul itu banyak jasa beliau kepada umat Islam yang khususnya berada di provinsi Kalimantan Selatan ini atau Kalimantan Tengah dan Timur. Bejasa sidin kada orang nang kada bejasa kada. Jadi kalau sidin dihargai orang dasar memang wajar karena jasa sidin banyak. Mun orang kada tahu menganggap biasa itu terserah orang kada tahu. Tapi perjalanan sidin itu besar. Sebelum sidin tah memulai membaca maulid, orang-orang sini kada paham arti maulid. Paling nang tahu maulid itu guru-guru. Orang sini kada tahu ratib, orang sini kada tahu burdah, tahu. Nah, nang menyebarkan, nang memulai menyebarkan itu ratib-ratib. Kemudian pulang maulid. Ada bang maulid bahari, maulid sarapul anam. Maulid berjanji ada, cuma itu kada masyarakat, kada. Paling orang-orangnya yang paham di sini kayak itu. Beliau memulai, maka ramilah orang maumpati karena beliau dicintai orang. Ada paham. Lawan Habib ini kada paham bahari. Zaman bahari Habib ada, sebelum sidin ada Habib ada. Cuma orang tahunya Habib ini Arab. Makanya bahari di Martapura Habib ini di Kiau dipanggil Ami aja. Ada paham Habib? Padahal Habib yang ada di sini bahari Habib Zain. Itu muridnya sempat belajar Habib Ali pengarang Maulid Habsi. Habib Ali bin Hasan yang di Martapura itu sempat Habib Abdullah Asyatiri. Orang berilmu, tapi karena masyarakatnya kada paham, masyarakatnya kada mengerti, lalu kada bisa menghargai. Siapa yang membuka, siapa yang mempraktikkan? Guru sekumpul lawan guru saman mulia paman sidin bahari. Itu sejarahnya. Jadi sidin banyak salawat pulang. Orang sini salawat kada tapi paham membaca. Ada tapi paham baca. Nah, kada tapi paham mengerti nang mengamalkan salawat apa keistimewaannya, kada paham. Nah, beliau menjelaskan kemuliaan dan keistimewaan salawat, maka rame salawat. Kada bingung lagi di daerah kita ini mendengar burdah, kada bingung. Kada bingung lagi mendengar macam-macam kelebihan salawat, kada bingung. Karena itu jasa besarnya adalah beliau yang menyebarkan dan mengajarkan itu. Mun orang tahu asli sini, tahu sejarah sini. Mun orang pendatang mungkin kada tahu. Tapi mun orang asli sini tahu kayak apa kehidupan orang Banjar asli, kayak apa sadisnya orang Banjar asli itu. Kada paham agama, perjuangan ulama-ulama di sini ini merintis keadaan. Jadi kita jangan meremehkan keadaan ulama yang ada di sini. Kada sehebat ini agama di sini. Kada samakmur sini, kada samakmur wayah ini. Di sini tadudi pada di Jawa. Islam di Kalimantan ini tadudi pada di Jawa. Bahkan sebab di Jawa, sebab keislaman di Jawa, masuk Islam ada di Kalimantan ini. Cuma sekadar namanya Islam. Islam ini masuknya mulai kerajaan Banjar, Pangeran Suryansah. Pangeran Suryansah itu Raja Banjar nang hendak dirabuti kedudukan kerajaan oleh keluarga sidin. Nah, untuk menjaga, untuk mempertahankan kerajaan itu bujur-bujur turunnya kepada yang semestinya, maka dilawanlah pemberontakan ini dengan minta bantuan kepada kerajaan Demak bahari. Kerajaan Demak, kerajaan Islam. Kerajaan Demak mau membantu, mau mengirim tentara dengan catatan kerajanya mau memegang Islam, mau masuk Islam dan mengizinkan tersebarnya Islam di Kalimantan. Lalu
Sultan Suryansah Ma'akuri. Sultan Suryansah Ma'akuri dengan keadaan berjanji masuk Islam dan menyebarkan tersebar Islam di Kalimantan. Lalu sudah Islam dikirimlah Khatib Dayan untuk mengislamkan Raja Suryansah dan yang lainnya, lalu dikirim pasukan, akhirnya terjadi peperangan Banjar, maka direbut dimenangkan oleh raja nang asli nang sebenarnya, yaitu Sultan Suryansah. Imbah itu Islam namanya aja ada seberapa hebat. 500 tahun 200 sesudah itu lalu timbul Islam ini dengan hebat sesudah Datuk Kalampayan datang dari Makkah belajar. Itu jauh antara Islamnya masuk dengan hebatnya Islam di sini, jauh waktunya. Jadi kalau keislaman di sini ini tadudi pada di Jawa. Kenapa jadi makmurnya Islam? Kada lepas dengan sebab perjuangan ulama-ulama. Karena Islam itu bukan didapat secara gratis, tapi didapat dengan diperjuangkan dengan perjuangan. Sahabat berapa gugurnya, berapa syahidnya, ya kalah, kayak itu jauh ulama-ulama di sini. Makanya ulama-ulama kita hargai, kita hormati. Tapi jangan ada salah. Tapi ada kesalahan, tapi ada nang ulama tuh kada nabi. Nang kada pernah karena salah itu adalah nabi dan rasul maksum. Kalau tinggal wali aja itu ada salahnya, tapi diampuni oleh Allah Ta'ala. Ngarannya mahfuz. Harus paham-paham agama tuh. Kalau tingkatan wali itu kada kayak nabi. Kalau wali itu mahfuz, arti mahfuz itu orang pernah salah tapi diampuni oleh Allah. Kalau maksum kada pernah karena salah sama sekali. Itu hanya nabi dan rasul. Malaikat itu malaikat karena kada ada nafsunya. Kalau tingkatan wali itu ada, namun diampuni. Kalau orang itu salah kada diampuni, kada ada karamat. Coba baca di dalam kitab. Adanya karamat adalah sebab kebenaran bagi orang. Kalau orang kada benar, kada dapat karamat. Karena karamat itu didapat dengan sebab kebenaran seseorang itu. Apabila orang itu benar, gawiannya benar, nang salahnya diampuni, maka disitulah Allah memberikan rahmat, karamat kepada seorang itu. Arti karamat itu khawariqul adat, sesuatu nang menyalahi bagi adat. Karamat mirip dengan istidrat, tapi istidrat itu diberi kepada orang yang dimusuhi Allah, yaitu orang-orang kafir dan orang-orang munafik, orang-orang musyrik. Tapi karamat itu diberikan kepada para orang-orang yang sudah dicintainya. Nah, jadi itu kada bisa. Makanya kalau orang yang sudah diberi Allah kemuliaan, kayak apapun uji orang menyambatnya, menyalahkannya, kada bisa. Kalau dari Allah itu kada bisa dipajahi. Tapi kalau dari makhluk benar aja sebabnya sekadar nang apa ngarannya nang sekadar diulah-ulah aja itu ada batasannya. Tapi kalau dari Allah itu semakin banyak ujian dan cobaan, semakin hebat kemuliaannya. Kayak Nabi tuh sampai wayah ini banyak aja nama hina, ada aja nama hina ya kalau orang-orang kafir tuh. Tapi adalah menurun ke derajat Nabi, kada makin meningkat. Makin berhebat karena itu memang kemuliaan yang didapat dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ada orang dapat kemuliaan kada gratis. Apa perjuangan orang? Apa jasa orang? Allah menghargai jasa dan apa ngarannya kebaikan orang lain terhadap orang hambanya yang lain, ya hargai Tuhan. Makanya itu kenapa jadi guru sekumpul itu diberi Allah Ta'ala luar biasa kemuliaan bagi orang yang percaya. Bagi orang yang percaya silahkan. Masalah kepercayaan itu masing-masing, jangan kepercayaan orang soleh, kepercayaan lawan Tuhan pun masing-masing. Ada yang beriman lawan Allah Ta'ala, ada yang kada, ada yang mengakui Nabi Muhammad, ada yang kada, biasa. Apalagi lawan orang soleh, apalagi orang soleh jadi biasa.
Cuma ini bagi orang yang percaya, kenapa jadi diberi nang kayak itu? Karena memang perjalanan hidup beliau dasar memang perjalanan hidup nang baik. Mulai lagi halus sibuk dengan ilmu, sibuk dengan ibadah, sibuk dengan kebaikan, hidup di antara orang-orang nang baik, pekerjaan na banyak nang baik, kemudian beliau dapat kebaikan dan kemuliaan dari Allah. Tapi nang ianya tuh orang diberi kemuliaan itu nang maknawi. Ada karamah itu hisi, ada karamah itu maknawi. Nang kayak kasab juga tah. Kalau kasab karamah maknawi itu nang menguntungkan. Tapi kalau karamat hisi itu kada menguntungkan, tapi kelebihan juga. Orang tuh bakaramat kawa misalnya berjalan di atas banyu itu kada menguntungkan, bilanya mati habisnya kisahnya. Orang bakaramat kau tarabang bilanya mati habis ya kisahnya. Tapi ada orang nang bakaramat apabila dari orang itu maka dipakai orang benar, diasi orang benar, itu termasuk karamat manawi. Menguntungkan kada? Orangnya wafat tapi kebaikannya tetap mengalir. Itu ngarannya termasuk karamat maknawi. Kayak Imam Ghazali, kayak orang-orang soleh dengan kitabnya, karamatnya diberi Tuhan, dengan apa? Dengan pesantrennya, dengan majlisnya, dengan amaliyah nang di apa ngarannya nang dibawainya, dengan dihuluakannya. Nah itu diberi Allah kelebihan. Mun orang lain biasa aja orang kata perhatian, tapi mbah orang itu luar biasa, berarti ada kelebihan bagi orang lain. Nah, jadi sejarahnya sejarah daripada kelebihan-kelebihan. Jadi orang itu mendapat kemuliaan pasti ada sudah penyebabnya. Di antaranya beliau itu diberikan oleh Allah Ta'ala nang nyata birrul walidain. Luar biasa birrul walidain. Guru sakumpul itu kebaktian lawan kuitan luar biasa. Kada mau kemana-mana menunggui kuitan aja. Dan kada mau merawat kuitan itu nang lain. Ini kada, kita ini lain. Kemana-mana kah jalan-jalan kuitan garing tuh ditinggalkan. Ada di rumah kuitan ada, kuitan garing. Jakanya nang sidin nanti misalnya gawi. Ini kada orang kada mamisahi birrul walidainnya kuat. Kuitan sidin garing, sidin kada mau nang menjaga maharagu kuitan sidin itu padahal bini ada pembantu jaka hendak nyaman. Tapi kada mau. Kenapa? Karena mengertinya keistimewaan birrul walidain. Kada sedikit orang nang diangkat Allah derajat dengan sebab birrul walidain. Arti birrul itu bakti dengan orang tua. Dari Abah Sidin itu bahari lawas setrok. Jadi Sidin hanyar orangnya hebat, kada mau batal wudu, kada mau kotor itu nang lawas. Jadi apabila bahari kan ngalih juga kala dibersihi kemana ngarannya kada ada keran macam-macam. Jadi apabila hendak bahira hendak bakami dibawa ke WC, dibersihi, diudui. Karena apabila batal-batal minta udui pulang. Ya kan misalnya 5 kali sehari, 5 kali samalaman bakami 5 kali sehari samalaman membawa berapa tahun itu mau duit segalanya. Kalau pang dengan perasaan kada nyaman, dengan muhan yang kada nyaman kada, tetap dengan semangat, dengan gembira. Mama Sidin tuh meninggal sebelum Sidin berapa tahun dia meninggal. Artinya Mama Sidin meninggal, Sidin sudah tua, Sidin sudah mulai sakit-sakitan. Jadi mulai sakit-sakitan. Tapi kada mau nang merawat tuh nang lain, Sidin apabila keluar daripada rumah untuk ke pengajian aja tah, beizin, mak, ulun hendak turun ke pengajian, bersalaman, mencium tangan dulu. Kebaktian dengan ibu bapak di antara sesuatu yang diberikan Allah kelebihan kepada beliau, di antara penyebab yang terbesarnya adalah kuatnya birrul walidain, bakti dengan ibu bapak. Kada mau kemana-mana sampai ke Hadramaut kada sampat. Kenapa? Karena Mama Sidin ditinggalakan kada kawa, dibawa kada kawa. Guru sakumpul itu pernah bari hendak ke Hadramaut sudah bawa paspor. Sakalinya Mama Sidin hendak ditinggalakan garing, dibawa kada kawa. Lalu betakon lawan ulama-ulama nanda di Hadramaut, kayak apa ulun ini berangkat saja kada kah hendak ziarah ke sana? Mun ditinggalakan mama garing kada kawa, ada mau tapisah. Dibawa garing jar ulama-ulama Hadramaut
jangan berangkat karena ziarah hukumnya sunat, adapun birrul walidain hukumnya wajib. Ada jadi berangkat. Nah itu jadi penting banget birrul walidain. Jangan kuitan ada di rumah seorang kemana-mana kah? Situ ke sini, mati kada ketahuan kuitan. Nah, jadi jauh dengan birrul walidain kita. Maka birrul walidain ini termasuk ridallah bi ridal walidain. Ridhanya Allah tergantung kepada ridha ibu bapak. Jadi pentinglah ditekankan bakti dengan ibu bapak, memperhatikan ibu bapak, menggembirakan ibu bapak, meneruskan kebaikan-kebaikan ibu bapak, karena itulah jalan yang tercepat kita untuk mendapatkan ridhanya orang tua, ridhanya Allah dan ridhanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi itu diantaranya kenapa jadi beliau itu diberi Allah kelebihan hibatnya, Tuhan memberi orang-orang ziarah banyak, padahal kubur sidin masih ditutup, haul banyak mendatangi, padahal kada dipadahkan nang jelas tanggalnya, supaya jangan khawatir karena dipadahkan terlalu dibesar-besarkan. Ini kada dibesar-besarkan, bahkan disembuh, kada dirahasiakan tanggalnya, tetap ya orang banyak. Orang cinta kada bisa ditahan, orang rindu kada kau ditahan, orang senang semuaan datang. Apa orang datang? Dengan kebaikan-kebaikan, baca salawat, baca tahlil, macam-macam. Siapa yang menggerakkan? Tahu aja, la tataharraku dzarratun illa biidnillah. Jangankan manusia nang ganal awak ini bisa bigidabuna halus pun kada bisa bergerak, mung kada izinnya Allah. Allah tidak akan mendekatkan seseorang itu nang baik kecuali orang itu diberikan oleh Allah kebaikan. Apabila orang nang kada baik, jadi ada juga nang bersuara. Ada orang ceramah dahulu nang kada katujuan guru sakumpul. Anu jar, mun banyak mun maasiakan orang tuh banyak. Artis tuh diundang banyak aja juga nang datang. Coba undang artis berapa puluh ribu nang datang. Coba lihat menang mendatangi artis penyanyi itu adakah orang-orang beribadat di situ? Adalah orang datang ke karaoke, datang ke orkes tuh sembahyangan di situ. Adalah mendoakan lawan artis itu. Adalah memberi hadiah itu. Ini kada, ini orang pikirannya nang kada baik itu banyak, tapi apa nang diperbuat orang? Nang baik ada, tapi apa nang diperbuat orang? Orang saleh nang mencintai banyak, tapi lihat nang mencintai orang-orang baik, orang-orang Islam, orang-orang paibadat. Ada juga orang-orang nang kada baik, sekalinya hendak dapat hidayah dari Allah Ta'ala, sekalinya hendak dapat petunjuk dari Allah, sekalinya hendak dapat sadar hidupnya dari Allah. Tapi kalau orang-orang nang jahat banyak nang cinta, tapi lihat nang datang orang pamabuk, jangankan hendak bertaubat malah makin berparah. Itu tandanya. Jadi jangan disamakan. Kalau orang-orang nang saleh itu didatangi oleh orang-orang nang beriman dan ahli ibadat, orang-orang nang kada saleh itu datangnya bukan dengan ibadat, tapi datang dengan maksiat. Makanya kada ini kada menyuruh bang melihat artis itu, kada kita kada menyuruh melihat karaoke atau apa, melihat orang berurkisan. Coba kalau kita perhatikan, lihat penontonnya apakah orang-orang soleh, apakah orang-orang ahli ibadat. Tapi kalau orang-orang kayak guru sakumpul haul sidin, lihat nang datang berapa banyak ulama-ulama nang datang, berapa banyak orang-orang ahli ibadat nang datang ke sana. Siapa nama nyuruh? Ada dibayar, ada dipropagandai macam-macam. Orang dengan senang datang dengan gembira. Kenapa? Itulah orang yang memang sudah ditakdirkan Allah. Ada di dalam hadis ya, kalau apabila Allah mencintai seorang hamba, maka Allah menghabarkan kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, aku cinta kepada hambaku si Anu bin si Anu, maka engkau cintai. Lalu Jibril menghabarkan kepada malaikat-malaikat, ujar Jibril, wahai malaikat, Allah cinta kepada hambanya si Anu bin si Anu namanya, aku disuruh Tuhan cinta, maka aku menyuruh kepada engkau untuk cinta. Dan malaikat-malaikat menghabarkan kepada orang-orang yang beriman, kepada orang-orang yang beriman, di hatinya orang-orang beriman dibisiki oleh malaikat untuk cinta kepada orang itu. Alamatnya orang yang dicintai Allah, banyaklah orang yang beriman cinta. Dengan sebab apa? Dengan sebab malaikat yang menghabarkan, malaikat dengan sebab Jibril yang menghabarkan, Jibril dengan sebab Allah yang memerintah. Itu ada hadisnya, ada. Kalau kada salah kita pidato salikin tuh ada juga hadisnya. Nah itu bagi kita nang percaya. Kalau kada percaya kada masalah. Itu supaya kita untuk apa ngarannya tah? Untuk mengingat
supaya perjuangan orang nang diberi Allah kemuliaan dasar ada perjuangan kebaikannya. Mudah-mudahan apa-apa yang kita kerjakan pada malam hari ini apabila ada kebenarannya mudah-mudahan ditingkatkan Allah kebaikan kepada kita. Apabila Allah menerima mudah-mudahan menjadi iman kita nang kuat, menjadi kebaikan kita nang diterima oleh Allah. Apabila ada kesalahannya mudah-mudahan Allah mengampuni kesalahan kita. Apabila kejahatan ada kita mudah-mudahan dirubah Allah menjadi mudah-mudahan Allah merubah selalu kita dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita ditingkatkan Allah iman dan Islam kebaikan dan dijadikan sebagai hambanya yang soleh solehah dan diberikan oleh Allah Ta'ala kita umur yang panjang dalam keadaan sehat walafiat, taat, manfaat, ibadah dan berkah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kepada dijadikannya sebagai hamba yang soleh solehah dan dijadikan kampung daerah negara kita aman, damai, makmur, sejahtera, berberkah, dijauhkan, dihilangkan, dibinasakan daripada segala macam kejahatan, kemaksiatan dan dosa-dosa. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengabulkan, mengijabah, menuluskan, memperkenankan apa-apa yang kita minta, apa yang kita harapkan, kita mohonkan urusan dunia dan akhirat. Ala tilkan yahu ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab min syarri naffadzati bil 'uqad min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إله إلا الله. لا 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 إله إلا الله. ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون المؤمنين ومؤمنات المسلمين وسائر فرجا وبرا وسرا. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل واصل وادي وبلغ وتقبل ثم قرانا وما عملنا من الخيرات بفضلك إلى المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين ولكل أصحاب القرابة والتابعين والتابعين التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. صلى الله عليه وسلم رسول الله وعلي سيدنا رسول الله وصحبه سيدنا رسول الله وأنصاري سيدنا رسول الله المهاجرين مع رسول الله وتابعهم سبيل القيامة من شيخنا ومعلمنا ووالدينا وجدنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا جيراننا ولمن عباسنا إلينا ولد الله واجبات علينا ولمن الخير ولمن أوصل الدعاء جمع منا ومنات المسلمين وسائر خصوصا إلى روح سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد محمد بن عبد الكريم وسمن المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وصنم براعهم ثم إلى روح المهاجر الله محمد بن عيسى المقدم محمد بن علي بعلوي وثم إلى روح علي بن محمد بن حسين الحبسي ووصول ما بن حسين سيد علي أبي علي من علي لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وخصوصا إلى روح صاحب الحول شيخنا محمد زين بن عبد الغني وزمه أن الله يغفر لهم ويرحمهم لدرجات من الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وخصوصا إلى روح جميع اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعلها فداء له من النار وحجابا له من النار وسترا له من النار وعتقا له من النار ونجاة له من النار وسلامة له من النار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا رب إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا ولا خذنا بعين عنادك حيث